Jalajak tongkha, obo pura yakung hai khe kwchajak. Pura thangni kha dei. Thangnai salo 1st February horni 9:30 PM rogo Mandai Assam Rifle Camp eba Girls School gana o TSR khainai chini Tiprasa khoroksa bike accident wngwi langma chokha. Thwinani mung Rajendra Debbarma, buphani mung Suku Debbarma, bini kami wngkha Kairai Bida Kwpra khopjago. Norok jodi TSR eba thwinai Rajendra Debbarmani photo naina muchungkhe description Facebook link rijak thangwi naidi, tangwi hinkhe YouTube o phunukmaya guideline rule mote Facebook link rijak habwi naidi kaham khe. Hinkhe bo tini bahai khe thwikha o jaga tamo wngkha ang tini norokno full explain kaham khe sanai, hinkhe norok abo joto saimana bagwi video no paithak jora kaham khe naidi. Dol rok ang tini norokni bagwi kaisa apps kaham tubui phaikha, oboni mung hinkhe Rummy Circle, obo wngkha nini honar phunukjaknai kaisa safe gaming app, o jaga nwng rummy thwngwi kwbangma rang ajiwi mano. Rummy Circle wngkha kaisa safe tei secure app, o jaga 1 crore ni se kwbang active player tongo, so hinkhe nwng rummy thwngna kwrwng hinkhe thwngwi rang ajidi eba rwngya hinkhe o jaga practice game thwngwi swrwngdi tei cash games thwngwi rang ajidi. O apps o deposit khaina bagwi norokni bagwi safe facility rijak tongo, like Paytm, PhonePe, credit tei debit card rok bai bo easily deposit khai mano. Tei nini first deposit o norok 2000 ni se kwbang welcome bonus bo manai. Rummy Circle bai rummy thwngnai belai kwlai tei o app mobile o bahaino kaham kheno use khai mano. Nwng sak baithangno mobile screen o nai naidi. Hinkhe dara bai tei mwnaisong norok download khaina bagwi description link rijak tongo, o jaga habwi download khaidi. Tei register khaima logi logi 2000 welcome bonus bo nadi, hinkhe rummy thwngdi nogo achugwi rang ajidi. O game no financial risk tei addictive wngwi mano, please kaham khe bujiwi nini sak baithangni risk nawi thwngdi. Puila swkang sinimung tei kami sanai thwinai Rajendra Debbarma, boyes 45, present o TSR chakiri khai tongo, buphani mung Suku Debbarma tei borokni kami Mandai Kairai, bo horni 9:30 o duty paiwi bini staff rok bai kaham kwrwng kok salai ongkhorwi thangkha. Tabuk kwchangma jora dati nogo thana hwnwi uansugwi bini Pulsar bike TR01AE 6498 bike kariwi ongkhorwi thangkha Rajendra. Lama ordek jora thangwi thik Mandai Assam Rifle camp gana sokphaikhe, a camp gana no accident wngkha takhuk Rajendra Debbarma jagano kwlaijak bachai maliya. Aphuru lama kinaro gana gini je nok tongnai rok borok kaisa thutaimani khorang eba sound khwnawi jotono ongkhorwi phaikha, tamo wngkha hwnwi. Ulo nugwi mankha khoroksa TSR khainai accident wngwi hao kwlaijak tei bini bokhorok phatiwi thwi rok kwlaijak aswk simiya. Bukhuk tei bukung twi thwi kwbamani thakliya belai kirima singcha khe. Ulo bono Mandai hospital rohorjakha, aphuru bono gana gini borok kok swngkha, bahai khe nwng accident wngkha hwnwi. Aphuru takhuk Rajendra kaham khe kok saimaya gari gari simi sakha. Aboni ulo bini sak belai serious condition ni bagwi Mandai hospital ni doctor bono painkiller, first aid abo kahai rima yagulo GB sakham nogo logi logi rohorjakha. Ulo GB sakham nogo sogwimani aboni achugo 2 tarik eba 2nd February hinkhai o takhuk Rajendra Debbarma o hayungo kwrwikha hwnwi koktwma mankha nokni borok. Aboni achugo nokni borok takhuk Rajendra Debbarmano bini body naharna bagwi lam rwlaikha GB sakham nogo. Hinkhe norok kaham khe swrai swrai saimankha na bahai khe tamo wngkha. Phaidi chwng tabuk takhuk Rajendra Debbarma accident wngma jaga tamo tamo bahai khe wngkha abo bo saimanlaino. Takhuk Rajendra Debbarma accident wngma jaga chwng nugwi mankha bike bwskangni bokhorok belai mar khe phatijak tei aroni joto meter box kagwi phatiwi uri thangbaijak. Aswk simiya bike ni thok tanki je petrol damani aborok phatiwi thok eba petrol se hao kwlai tongsio. Abo kahairok nugwi uansugwi naikhe abo sak sachung deramani hwnwi uansukmaya, abo gari kotor bai thutai kwlangjakmani mari swrai swrai sijago. Tei norokbo o jaga kaham khe naidi, kaisa chomoni o charta road eba lama tongo, o lama o joto borokno rest rwui malkhung chalokmani abo bo kisa khwnao. Hinkhai hor jora bo TSR khainai takhuk Rajendra duty pai nogo thang tongma jora tei khaksa road eba lama tei gari kotor bo thang tongma jora hinkhai thik borok a chomoni kwcharo sogwi khe bike tei gari thutaimani bai abo twi khe takhuk Rajendra Debbarma accident wngkha na. Ulo gari chaloknai kharwi thangkha tei norokbo haino uansuk naidi aswk lama kotor jaga sak sachung kwlainani mwda mwchang tei bini o boyes 45 bosor rogo bui kahai rest rwui chaloknai borok ya office ni kaham kwrwng phirokma jora khoroksa job khai tongnai borok sak sachung kwlaina da mwchang. Aboni ulo chwng saimankha eba nugwi mankha Bolero gari chalogwi bwtharnai o borok bo sak sak Mandai police station thangwi sakno chaya gosiwi surrender rwkha, "Angno bwtharo," hwnwi. Tei Bolero number wngkha TR01AF 1698. Tabuk kok hinkhe abose thwinai Rajendra Debbarma ni nukhungo je bwtharnai no kunu maaf khainai de khaiya eba police ni phaisingtwi kunu sasti eba majra rijaknai de rijakya tabuk phano kebo kunu saimanya kho. Teibo phano kaisa kok saimankha, Bolero gari chalogwi bwtharnai bo tabuk manjakha romwi tonijak. Video ni last phaisingo abono sanai kebo aswk bike tei gari race rwui ta chalok laidi, tangwi hinkhe nokni ama babu bihik bwsa takhuk bukhuk joto nono nasingwi tongo, aboni bagwi jeswk phano lerwi sogwi thung hai phano aswk race rwui ta chalok laidi. Swngcharo nwng ang joto muchungo nogo ma babu takhuk bukhuk joto bai kaham khe tongnani hai phano chini chikon chikon mistake chaya khaima bagwi hayungni kwmai thana nango. Tini takhuk Rajendra Debbarma bo haino office ni paiwi nogo thang tongma jora tei khoroksa gari chaloknai aswk speed khe phaiwi bono thutai riphaiya hinkhe bobo tini jotono kaham kwrwng joto chwng luku bai baksa wngwi tongkhamu takhuk Rajendra Debbarma. Hai phano khoroksani chayani bagwi tei khoroksa o hano yakarwi ma thangkha. Abono sanai chwng swrapsani bisingno tamo kaham tamo hamya wngwi thang kebo kunu saimanya. Tabuk ang norok bai abo kahai samung kaham kok sai tongma jora phano sarik jorao ani phano abo hai hamya jora phaimano. Hinkhe video no puila simi paithak jora naima bagwi belai khe hambai. Video no chajagwi tongkhe share khaina ta pokdi, nini dol eba takhuk bukhukno kisaswk uansukmung swrwngthung. Hambai.